energia karibense úniko ta presente na San Nicolas. No opstante e echo ku inevitablemente e desaroyo di e siudat ta ligá na presensia di un refineria for di tempu di Lago Oil and Transport Company na 1924. Gabinete Eman ta redeskubriendo otro fasetanan di e siudat i su herensia kultural. Gobièrnu a identifiká mas ku 20 bario kaminda ta renobando e infrastruktura i ta duna atenshon na e aspekto soshal. Un renovashon físiko pa mehorá e kalidat di bida i e ambiente unda e siudadano ta biba, pero na mes momento ta duna atenshon na e situashon soshal general. Komo parti di esaki, San Nicolas awor ta pará dilanti di un transformashon total ku atenshon pa fasilidatnan deportivo, infrastruktura i un herensia kultural riku. Karnaval semper tabata asosiá ku e proseso di ekspreshon urbano, un ekspreshon di e karisma i magia enkantador i multikultural di e siudat kaminda solo ta sali. Gradualmente esaki ta yudando e siudat desaroyá den un destinashon turístiko alternativo. Den e plannan di gobièrnu ta kontemplá un régimen di invershon ekstenso, siudatnan, edifisionan históriko manera e watertorennan, konstrukshon di karetera manera e Green Corridor i strukturanan nesesario pa mehorá e fluho di tráfiko, ta elementonan pa un ekonomia sostenibel i ku por garantisá progreso. Añadí na esaki e echo ku ta redeskubrí e espírito kolorido di San Nicolas. Un muestra di esei lo ta evidente na e krusada di Bernardstraat ku Lagoweg. Ei lo lanta un Carnaval Village multifunshonal. Esei ta un proyekto hopi bunito ku Minister di Finansen ta tin hopi aña ta drei den su kabes, anto e nesesidat p'e ta hopi grandi pa loke ta Aruba. Na e krusada ei nos a wòrdu duna bèk 22,000 vierkante meter. Valero a regresá na Aruba, anto e trabounan ku Valero mester a hasi a wòrdu hasi kaba ke men lantando e muraya pa tin e scheidings entre e propiedat ku e propiedat di Valero i ei den ta bai bin un Carnaval Village. Pero e no ta bai ta un Carnaval Village so, e ta bai ta un parke unda ku por bai hasi deporte, por bai kana, ta bai tin un plenchi unda mucha chikito lo por hasi nan ehersisionan. Ke men e ta e ta un parke ku e ta bai ta multifunshonal, multikultural, e skolnan lo por hus'é pa hasi nan evenementonan kultural riba dje òf si nan ke bai hasi deporte nan lo por bai hasi deporte riba dje i ora bo wak ki ta proyektá pa e spòt ei bo lo bisa ey wou i si ta bon e tekeningnan ta wòrdu entregá den e next 2 weeks na FDA pa e wòrdu aprobá dor di FDA, e fondo ta ei kla pa e bai destaho públiko. E pensamentu ta papia pa su mes, enfatisá aspektonan kultural den un lugá sentral ku no ta deskuidá e echo ku San Nicolas ta kuna di karnaval. Pa hopi añas nos a pidi pa tin un lugá sentral unda nos por selebrá karnaval. Unda ku nos por tin tur aktividat sentralisá ei den. Pakiko nos ta bai trahe? Pasobra karnaval ta e e kuna di karnaval ta ta San Nicolas. No ta Ramon di, pero ta pueblo ta bisa ora bo ke ambiente di karnaval ta San Nicolas bo mester bin. Mi ta kere nos no mester saka esei fei su origen. Nos mester mantene einanan anto purba hasi lo mehor unda tur hende lo por gosa di un karnaval un safe será unda ku tur evenemento lo por tuma lugá einan, unda ku San Nicolas lo por duna su parti di karnaval bèk na e pueblo mostrando how it's done. Okay, esei ta esei ta pa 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 nos ta hopi importante pa pa trese esei bèk San Nicolas i no pa diskriminá òf un otro parti di Aruba, sino mi ta kere tur hende sa ku e sentimiento, e spirito, e e ganas di di ora karnaval yega ta San Nicolas, tur hende ta pensa mi ke ta den e parada ei, mi ke mi ke jump na San Nicolas, mi ta sinti mi na kas, mi ta sinti mi safe i mi ta kere esei ta e spiritu ku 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 nos antepasadonan a laga pa nos. I el a keda ku nos. Pero ademas di un Carnaval Village, ta bai desaroyá tambe un Carnaval Museum pa atraé e interes di e turista i sertifiká e relevansia históriko di e selebrashon aki, ku ta bai mas leu ku pluma, glitter i kalipso. E Carnaval Museum tambe ta un otro idea ku Minister di Finansa tambe ta tin. Anto el a forma un komishon di karnavalistanan, hendenan ku sa historia di karnaval, hendenan ku ku ta hunga karnaval. El a pidi e komishon aki pa traha un dokumento unda ku e nesesidatnan ku lo tin mester pa un Carnaval Museum. Gobièrnu na 2011 a aserká e doñonan di Green Hill, despues di nan a yega na un akuerdo i nan a kumpra e edifisio aki. Einan e Carnaval Museum ta bai ta bai ta. Ki nos ta bai reflehá den e Carnaval Museum ta e historia di Carnaval. Kon el a kuminsá? Ken ta e baluartenan? Ken ta e e reinan di Calypso? Ken ta e reinan di Road March? Ken ta e reinanan ku a sali den e 59 añanan di Karnaval? Tur e informashon ei lo wòrdu hinká den e museum aki pa un e turistanan ku bin Aruba por konosé nos historia, dikon nos ta stima Karnaval tantu, dikon nos a pone tantu énfasis ariba e parti kultural aki di unda el a nase, steel band, brass band, e konhuntonan ku durante añanan a lanta pa tuma parti den e karnaval aki, e gruponan ku kuminsando ku Esther Club por ehèmpel, Tivoli, Caribe, e gruponan ku a kuminsá ku e ekspreshon kultural mas grandi ku tur hende sa di dje ku ta karnaval, nos ke hinka nan i warda nan den un lugá ku nos sa ku pa generaciones cu ta bin lo por bay aden y duna aporte, reconoce, siña loke ta nos carnaval. Nos lo bay tin workshops aden, nos ta bay tin caminanan unda cu e weldadornan lo por bin y haci nan trabounan, costureranan lo por lo wordo hinca aden pa yuda e diferente grupo di carnavalnan pa pa nan vestuarionan. E ta bay ta un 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 proyecto completo unda cu tur pa tur etapa di carnaval lo wordo hinca aden. Gabinete Eman a tuma su pensamentonan y a traduci esaki den un vision nobo. Ta busca e apoyo di comunidad pa un acercamento diferente. Tin atencion pa aspectonan cultural, ta renova y drecha infrastructura di bario y ciudadnan. Pero, un pais no por existi sin cu e infrastructura ta mustra calidad adecua y cu e ta stimula convivencia. Refleho di esaki ta den e fasenan di desaroyo den Village y Sint Maartenstraat na San Nicolas. E ta yegando su final, anto mane bo bo por weta bo por wak e matanan a wòrdu poni kaba, e kaya kaba a wòrdu asfaltá, e trotuarnan kaba a nan a pone e klinkersnan den e trotuar. Kinan na mi man robes bo ta wak un plaza ku a wòrdu krea pa hende por bin sinta rustig i disfrutá di nan Saki Felipe, unda ku e ta un tradishon ken ku bin Aruba i no a konosé Saki Felipe nan no nan no a bin San Nicolas. Nos ta den e fase final di loke ta Sint Maartenstraat eerste fase. Awor ki nan ta bezig ku loke ta e basketbalveld. Sei den un par di siman lo mester por keda kla pa despues nos bula bai ariba fase twee ku ta e kayanan mas pa nort di Sint Maartenstraat. Intencionalmente el a wòrdu hasi one way street si por ripará hopi mucha ta hunga riba e kayanan i pa evitá peliger pa e muchanan gobièrnu a disidí di hasi e one way street. E one way street ta yega te kinanan di Lagoweg drentando bo por drenta bin pabou pero bo mester bai links òf rechts bo no por bai abou. Ke men e tráfiko lo bin di di Hulpbestuurskantoor bin ariba one way unda ku e tin e diferente aftakingnan links en rechts den e área di Sint Maartenstraat. Village, e kurason di San Nicolas, ta un di e karakterístikanan mas importante di e proyekto Bo Bario. Kier stimulá e habitante pa pensa ku ménos limitashon posibel na loke e ta mira komo soño i e ora mester tradusí esei un kuadro struktural kompleto i ku ta faktibel. E área eksterior ta importante pa e habitantenan di e bario. Bo ta stimulá e ownership. Den e kuadro aki ta apliká sierto fasetanan di infrastruktura. Den e barionan den forma uniforme. Por ehèmpel den Village i na De Vuyst. We proberen zoveel mogelijk in de wijken naar een uniformity te gaan, dat het universeel is. Maar wel, nogmaals, elke wijk is op een verschillende manier ingericht. We kijken naar de mobiliteit in de wijken. We proberen zoveel mogelijk van twee richtingswegen naar één richting verkeer te gaan. Waardoor je ook weer meer ruimte krijgt en meer publieke ruimte overhoudt. Die je dan ook weer kan inrichten met groen, eventueel recreatiegebied van kan maken. Plekken kan creëren waar mensen in ieder geval kunnen ontspannen. De uitgangspositie is natuurlijk ook de veiligheid. Aruba heeft jarenlang prioriteit 1 bij de auto gesteld. En vanuit dit concept hebben we nu gezegd van nee, de prioriteit in de wijken worden de voetgangers en dat worden de fietsers. En secundair worden de auto's. De auto's zijn er wel, we kunnen ze niet meer wegdenken. Dus we moeten daar ook rekening mee houden. Dus in het hele ontwerp wordt wel rekening gehouden met de auto, met het autoverkeer in de wijken. Maar de wijken worden zo ingericht dat er een verkeersluwte gaat ontstaan. Doordat je één richting gaat inrichten, dat er meer parkeermogelijkheden komen. Zodat mensen qua mobiliteit veiliger kunnen voelen in de wijken. Esei ta un di e eksigensianan ku Infra a bin kuné pa duna e habitante un kaminda pa sali for di kas i no sinti nan mes riba kaya. Ke men esei e arkitektonan a krea, Rafi ku su crew a krea esei pa loke ta e no yega i sali i bo ta riba kaya den Sint Maartenstraat. Nos a krea parkeo paso promé nan ta para na outo anyhow i aki nan tin un struktura unda ku nan tin kaminda di para outo. I esei ta parti di e plan pa hasi mas amigabel pa e habitante, mas sigur pa e muchanan i e habitantenan tambe di e bario, pero tambe ora bo drenta bo ta sinti bo mes, ei, bo tin lugá nechi, bunita. Anto, esei ta un di e ideanan ku e programa di BoAruba tin tras di pa loke ta e bario. Ta evidente ku den e macroplan pa sentro di San Nicolas ta duna atenshon na proyektonan ku énfasis riba arkitektura i ta buska pa mehorá e partisipashon. E partisipashon sosial ta dependiente di e forma ku ta strukturá e bario. No ta un asuntu di únikamente pone klinker. Ademas, ta rekonosé e balor históriko i relevansia di un monumento manera e Watertoren. Den e plan total pa San Nicolas. Un aña pasá, e desaroyo i remodelashon di Watertoren a kuminsá. Unda ku nan a primintí pa aprel 2013 e ta kla pa drenta den funshon. I ayera m'a haña grato notisia ku den dianan aki lo tin oplevering di Watertoren, ke men den siguiente 2 siman nos lo por wak moveshon unda ku e finalisashon di e remodelashon di Watertoren ta tumando lugá. Albo hasiendo un tremendo trabou riba edifisio aki, unda utilities huntu ku WEB, Elmar, AAA i Setar lo akomodá nan historia den dje. E lo bira un sorto di museo industrial unda ku nos bishitantenan, nos hendenan lokal, nos alumnonan di skol lo por bai aden i apresiá parti di loke ta nos historia, pa loke ta nos utilidat. Si a kambia algun kos, parti pafó, banda patras mes, banda pa zuid, zuidoost, bo por wak un ekstenshon di dje, unda ku lo por drenta, pa bai un verdieping. Esei ta e kambionan ku mi por bisa bo awor aki, pero nan a purba lag'é mas intakto posibel pa mantené e monumento manera e tabata antes.